Keimah cu The University of Missouri Extension caah dum le lo cinthlaknak in specialist le rawlchuan himnak specialist a simi Patrick Byers ka si. Nihin kan muicawl ah kan i ceih laimi cu rawlchuak he aa pehtlaimi ngandamnak le himnak kong a si. Ngandamnak lei dirhmun in kan zoh lai. Cun damlonak a langhnak hna kong kan i ceih lai. Cun zeitik ah dah a zawmi rianṭuantu pawl rianṭuannak ah an rak ṭuan khawh an rak ṭuan ṭhan khawh lai timi kong kan chim lai. Ngandamnak dirhmun in kan zoh ahcun mi an i khawn tikah le a hme A hme semmi hliamnak an ton tikah zeitin kan tawlrel ding a si le hiti hiti an i hliamh hnu ah zeitik ah dah rianṭuannak ah an ṭuan ṭhan khawh lai timi kong kan chim lai. A zawmi cu rawlchuak he rianṭuanṭi ding a si lo. A dam lomi nih zawtnak a chuahtertu rungrul pawl an pum chung i a chuah caah mi mi zong midang zong a zawtter hna. Mah zawtnak rungrul pawl cu rawl chuak cung i an tlak a si ahcun rawl in i chawnh khawh i zawtnak an cang. Chawnh khawhmi zawtnak ah an cang. A si ahcun zei hi dah midam lo a zawmi kan timi hna cu an si. Zawtnak phun a phun a phunphun an um. Hi zawtnak hna hi zawtnak rungrul a lomi an i hrawm kho. Pakhatnak ah or le cuap i a ummi zawtnak ah hin or le cuap ah damlonak a um ti a langhtertu cu khuh le hachio hi an si. Pupi le ril chung a ummi zawtnak hna zong hi thil har a chuakpi khotu an si kho ve. Pawpi le ril chung zawtnak a langhnak cu chungtlik le luakluak hna hi an si. An langhnak hna hi phun tampi in an si kho. Sihmanhsehlaw hi hna lak i pakhat a simi taksa, mit aihre, tak aihre zawtnak hi a si. Curuangah atu kan chimmi zawtnak langhnak a ngeimi hna cu rawlchuak thar he rian an ṭuan ding a si lo. A dam lomi rianṭuantu cu zawtnak langhnak an ngeih chung paoh cu rawlchuak thar he rian an ṭuan awk a si lo. A si ahcun zeitik dah hi rianṭuantu pawl hi rian an ṭuan khawh ṭhan? Hi kan dirhmun in hi kan dirhmun in ruahpiak awk a ṭhami cu rianṭuantu nih nazi 24 chung zawtnak langhnak a ngei ti lo hnu ah rianṭuan ṭhannak nawl pek a si. Lo chungah hin i hliam khawh a si i aa hliammi hi a thi a chuak a si ahcun rawlchuak he rian a ṭuan awk a si lo. Zeidah ka chim duhmi cu a si? Pakhatnak ah i khawndennak a um tikah a hmasa bik tuah ding cu khawnden sual thlop hmasa bik nakin zohkhenh ding a si. Aa hliamnak kha a hmete lawng a si ahcun a bik in a kut a si ahcun theih cio bangin i khawn ṭheo tawnmi a si i cun rawl chuak thar he rian a ṭuan ahcun aa khawnnak a hma kha thianhhlimh ding a si. A kut kha ṭawl hmatuamnak in tuam i cun khairiat kuthrolh hrolhter ding a si. Cu dih cun rianṭuantu cu a rian kha a pehzulh khawh. Pahnihnak ruah chih ding a simi cu rawlchuak pawl kha i khawndennak ruangah thurhhnawmh an si maw? A thi a chuah ahcun Thi nih rawl chuak kha a thurhhnawmhter caah hlawt awk a si. Rawl he aa tawnghthammi thilri kha thi nih a thurhhnawmhter a si ahcun ṭawl i thianhhlimhter ta ding kha a biapi tukmi a si. A biana ah cabuai in khawnden sualnak i aa telmi thilri, namte siloah cabenhnak hmanmi thil te hna zong khi an si kho. Ṭawl i thianter hnu lawngah hman ṭhan ding an si. Ngandamnak le himnak kong kan i ceih tikah hin a hme bik thil hna zong ruahchih an hau. Hmasa bik ah a dam lomi vialte rawl chuak thar he rian an ṭuan ding a si lo. An damlonak a langh chung paohpaoh cu khuh telh chih in hachio, chungtlik, luakchuak, taksa asiloah tak aihre hi rianṭuantu hi cu rawlchuak he rian a ṭuan awk a si lo. Mi pakhat kha a dam lo tikah a damlonak a loh hnu nazi 22 hnu ahcun rawlchuak thar he rian an ṭuan kho ṭhan, an ṭuan ṭhan kho. I khawndennak dirhmun in zoh tikah a biapi tukmi cu a fiang ko i aa khawngdengmi kha conghhramh ding a si. Aa khawngdennak kha hmete lawng a si i hmatuamnak in tuam i kuthrolh i hrolh hnu ahcun rawl chuak thar hna he rian a ṭuan ṭhan kho. A biapi tuk vemi cu Rawlchuak thurhnawmh a simi paohpaoh cu thilchuak ruang, thichuak ruang i a si ahcun ṭawl i thianhhlimh ding. Rawlchuak he aa tawnghthammi thilri paohpaoh thurhnawmh sual khawh a si ahcun i thianhhlimh ding. Rawlchuak he aa tawnghthammi thilri paohpaoh thurhnawmh sual khawh a si caah. Keimah cu University of Missouri Extension he rian a ṭuanmi thingthei kung cinthlak le theitlai chuak he aa pehtlaimi lei ah a thiamsangmi Patrick Byers ka si.